Lelo pa Nyasa VoiceBox mlakhalu kampana nkhani zoti stars zokudza ndale kanziro ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu Malawi tabweranso ndi mawu abambo Kalindo iwo akufuna kukuza mtundu wa Malawi kuti enough is enough ndipo boma lakhala likuononga zinthu kuno ku Malawi kwa nthawi yayitali ndipo panopa palibenso zosekererana kapena kuti palibe zochita mantha munthu akafuna kunena chilungamo kapena akafuna kudziwa chilungamo asamaopsezere kuti dziko lino ndi dziko la democracy ndipo palibe president amene angaloledwe kuti alamulire dziko lino ndi mphamvu. Leti limodzi kuti tivuti ya Kalindo akuti bwanji lero pa 16 October 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Pamoyo imafikapo nthawi and you call it enough is enough. I'm saying this statement and should go to MCP and the President Chakwera that enough is enough. Malawians are saying enough is enough. Mwapanga zoyipa kwambiri, mwapanga zinthu zonunkha nthawi yayitali, mwapanga zinthu zosakhala bwino, mwayika Malawi pa mavuto kwa nthawi yayitali, and it is now enough and we don't want it anymore. Ndikafuna ndikuziwiseni kunena kuti dziko linolo does not belong to anyone. Dziko lino does belong to Malawians. Dziko linolo sila munthu wina aliyense kuti ukazitenge iweyo ngati dziko lako ndio uzikalamulira dziko li with an iron fist. Nthawi imeneyo idatha ndipo ngati mmaona ngati Amalawi akamafasa osamapanga kanthu musaone ngati Amalawi iwo ndi zisilu kuti mukafike saizi yomafuna kuti muziyaopseza anthu muziko la democracy. Even if you can bring area 30 yonse ndi mfuti zawo kaya mutatenga ame onse mutatenga polisi onse kuti mukaphe anthu koma ndikuuzeni Amalawi ndi okwiya kwambiri. Amalawi padakali pano pasea kuopaso kufa chifukwa mmene likuyendera dziko li ndi chimozimozi kufanso. So I'm telling you Chakwera and your people kunena kuti enough is enough. Ndamva kunena kuti ati anthu ena akufuna muchite kidnap namiwa chifukwa ati walengeza kunena kuti akufuna namiwayo ndi Amalawi akufuna kwabwino ndi akufamily ndi azinzake a SKC ndi abale awo anthu onse amene anamwalira pa ngozi ya ndege kuchikangawa kunena kuti anthu akufuna chilungamo, anthu akufuna adziwe zimene zidachitika, boma up to date lilipe palibe chimene likupanga mukungomwa mkaka kumadya masoseji. Chikaliyeni chokuchikangawa kuja kudafa anthu ambirimbiri. Miyoyo ya anthu idapita kuphatikizapo vice president. Ndikuti tu vice president wa dziko osakhala wa chipani osakhala wa kuchalichi cha Assemblies of God. Vice president wa dziko anamwalira kumene kujako and Malawians need answers. Siti kufuna china chilichonseso iyayi kupatula maansala. Lero mulipe palibe chimene mukupanga kukhala ngati kapena anamwalira uja si munthu ofunikira ndipo akanamwalira olo munthu mmodzi kwa ifeyo Amalawi ndi chipinjo kale. Tikufuna tiziwe mwakhazikitsa ma commission of inquiry mbuyo mu koma lero palibe chimene mukufuna kupangapo. Commission of inquiry iyi ya Saulo Chilima ndi anthu ena amene anamwalira pa ngozi ya ndege mukukhala ngati mukuyizembazemba. Pang'ono ikati kangochitika nkhani ina iliyonse ngakhale wopanda ntchito mmapangisa commission of inquiry. Kalero anthu a Malawi ankakudalirani kunena kuti inuyo mwina mukhoza kuwombola dziko lino koma mutangolowa mwezi wanu woyamba munaoneka akulu inuyo kuti you are nowhere near kupulumutsa anthu a Malawi. Nde a Malawi akufuna maansala, nde pamene anthu akufuna maansala za zimene zinachitika kuchikangawa musamuopseze wina aliyense. Ndipo amene mukufuna kuzamuchita kidnap ati namiwa ndiye ndifuna ndikuuzeni muchitatu kidnap ambiri chifukwa ineyonso ndili momo ndi gulu langa la Malawi First. Namiwa akangoyambisa mademo achilima
ifenso Amalawi first tili konkonso. Ndipo ngati mukufuna kuchita kidnap anthu oyambirira ndikhale ineyo paja ine ndimangoyenda pena paliponsetu ndiye mundiyambe ineyo kundichita kidnap. Ngati imeneyo mukufuna kuti ikhale somano yothera mapenalty tayerekezani mupangeza uchisiru. Iniyo musamazitenge ngati kapena ndinu madolo kuti ziko linolo amene alimo ndinu nokha iyayi. Amene ajanso anamwalira aja anali dadi wa munthu, anali mzimayi wa munthu, anali ndi anache, anali ndi abale ache, anali ndi anthu ambirimbiri owasatira. Iniyo basi mukangoisiya imfa ya vice president ndi anthu ena ofunikira mu ndege muja kuphatikiza mpilot basi ikangokhala ziko lache lomwe la Malawiri mukuona ngati Amalawi ndife anthu opusa achani. Ndipo mukamanena kuti ati mukulamulira ziko lache limene mukulamulira litiro ziko lake lomafuna kumanamiza anthu. Pakali pano pati kunena pano mankhwala muzipatala mulibe tikunena pano anthu akuzunzika kwambiri akapita anthu olo ku bottom kuti akachire akuuzidwa kuti apereke ndalama operation yomweyi ati apereke ndalama muzipatala. Munthu ukapita kuchipatala utakhapidwa akumakuuza kuti basi kunoko mankhwala kulibe zipita ni kunyumba bola atakusokani. Ndiponso kusoka koso kwa mwayitu ziko lache limene mukulamulira ache liti lonamalo kumapita kumwanza uko kumakapanga simboliki ati fetereza tikufuna tiyambe kugawa fetereza ache obwereka kuma kampani ya mwenye basi ngona kuti atibwerekeni fetereza basi kunyamula matraki basi nikumakabwerera nawo matraki omuona ngati fe sitikuziwa kuti fetereza uja wakumwanza uja munachita kubwereka. Ndipo Amalawi ngati mmadalira zolandira muiwaleko chaka chino fetereza kulibe. Ziko ili yakuyendesa ndi mafia nambala 1 amene akuzitonga ngati ndi dolo awawa chiseko cha apana ndipo alibe anywhere to run. Palibe kumene angathawire, palibepo chimene chikuyenda. Tikunena pano anthu amene anagwira ntchito ku Admark amene anachosedwa mwa chipongwe pakanatu 2 years. Tikuthamangira chaka chachitatu anthu amene ajasanandire ndalama zawo yeti ali ndi ana ku sukulu, ena aja akufuna akulipira marenti, ena wakufuna kupanga ndalama ndi ntchito zimene akufuna zawo za personal, koma akukhala moyo ozunzika kwambiri anthu amene anagwira ntchito ku Admark. Mafia okhalako koma zikakhala ndalama za iwo ndi akuchita kumayenda m'mabriefcase ndi ma US dollars. Boma la cheritiro mufuna muzimunamiza ndani inuyo. Iniyo ndinu ndani? Ndiye ndifuna ndikuuzeni mufune musafune anthu tikupita kunsewu, tipita kunsewu. Ndipo Amalawi kwina kulikonse kuchokera kumpoto, chigawo cha pakati, chigawo cha kumwera, Eastern Region, amene mumamukonda SKC, komanso ino abale anu amene anamwalira pa ngozi imene ya ndege, madeti akatuluka tiyeni tituluke mwa unyinji. Palibe pozopa iyayi, futi yeso mfuti za chaniso. Aeri ya fete ya zisiru ena makape amazitenga ngati iwo ndi aboma, kumazitenga ngati ati IMCP, zilibe ntchito zimene zozo ni makape eni. Pakali panopa ndi amade. Itshoke, kumangidwa, kuomberedwa, koma ife tikufuna chilungamo. Ndipo ngati chilungamo chefe tikuchifuna ifeyo tundi anyake aziko, amene tikufuna chilungamocho, anyake aziko, ndipo ntchito yake yonyadira yache itiyo. Mukunyadira ntchito yache iti. Ntchito yache ya vote ikanakhala kuti unachita kulembedwa kupita ku interview ndikukalembedwa ndikukhala pamene pali iwepo, koma ya vote imene so anthu ati akuchose mbuye 2025 ndipo Amalawi tu wango atola iwetu ukanakhala utachoka kale. Koma Amalawi ndife anthu opepera kwambiri, anthu ombwambwana amene sitidziwa zimene zikuyenda mu ziko lathu kuti tingapange bwanji. Akungokusiya pamene koma siku lake ndi limodzi. Amalawi akazanyunumuka siku lake ndi limodzi ndipo muzaona ngati ndi mbanda kucha. Ndiye mukanena kuti atite ndipangoma kumakakhala ku meeting atifuna timuchite kidnap namiwa mukamuchite kidnap inu ziko lindira amanu mene amakuberekani kwanu kanakuza nikuti iwe ngodi yako uli ku Malawi kunoko kampani yako ndi Malawi.
ntchito yake itiyo, uminista ache utiwo, kuti muzikapanga nawo nkhanza kumazunza mwazunza maburundi nthawi yonseyi mwaberabera maburundi musalimamu pano mukupitirizabe kumapanga mamiting ndi maburundi usiku amene mukuona inu kuti afuna azikupasani ndalama inuyo mukuona ngati ife sitiziwa zokuti Amalawi amaburundi akuberedwa zokuti ife zimene zozo mukuona ngati sitiziwa. Anthu akuzunzika Malawi muno kwambiri kumakhala ngati dziko lisirawo. Lero mukayiona registration ya meki imene ikuyambika pa 21 panopa. Anthu onse amene akupita ku training ndi amu MCP WhatsApp group. Ndipo tinu ya opposition mwafasa udyo kwambiri khani ndalama zimene zikuyendazi mwafasa udyo ndi apa ma MP anu amene amati akafika pa msonkhano wa president kumalankhula motumbwa kulankhula motumbwa ngati kapena yowo akudya bwino ngati MP uja amalankhula kumwanza uja amene uja mkama mwaje mulimano bwino amene uja yendo yobereka ali ndi azibale aja amene uja kumakalankhula motumbwa kumene kuja koma yati ndi MP wa DPP osangomuchosa bwanji ndipo mwafasa kwambiri twinu a opposition anzanu akukuti akatani lero li anthu akukamba training yoti akambe zakalembera wa meki training ikuyamba lero li koma muone kulibe ko official communication. Anthu akutengana akuchitana recruit kuzera ma MCP WhatsApp group ndipo amene ali ma admin ndi anzawo ndi amene akupereka maina kumapita kumeki enawo kumapita ku NRB ndi imene to registration ya anthu kapena recruitment ya anthu imene ikuyendera. Mwafasa kwambiri a opposition ndipo peza kwamveka mbiri kunena kuti zipani zina zikulu akupita ati akagwire ntchito ndi MCP haitiziona ubwino wake atonse amene tikhala ndi moyo ndipo ndikupempha Mulungu kuti wina aje asamuphe nsanga iyayi akhale ndi moyo wina asamwalire akhale ndi moyo kuti azayankhe zonse zimene tikunena azayankhe chifukwa uyankha posachedwa pompano. Ndipo ine ndikutha kuona koyamba atsogoleri andale wina akumangidwa kukakhala kumaula boma likubwerali chifukwa mwatitola kwambiri mukuwatenga Amalawi ngati zisiru. Lero iniyo nkhani ya kumeki Malawi Electoral Commission mukuitenga ngati ijini nkhani ya nyumba mwanu dimba lanu mufuna basi muzipanga zinthu basi zongofuna kubera zisankho. Nendo afuna ndikuuzeni kunena kuti Malawi wachesi wa lero Amalawi anasukusula palibe zoopsezana palibe ndipo muona zimene ziti zichitike maka pa nkhani imene ya mademo achilima tikupanga mademo ineyo ndi amene ndili pasogolo so ndikhala pasogolo mwinaso namiwayo akunama nanga simwina mutola namiwayo ine ndikhala pasogolo tizaone ngati iniyo muti muzaombe mfuti chifukwa mwina mukudalira zisiru zanu za ku area sade zimene zimangoomba mfuti pena palipose kumangomanga anthu pena palipose. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni muziyamba mmozi. You must even dare try it. Don't even dare try it. Muona mmozi muzipita atu ngati iniyo mukufuna kuti muzipanga zibwana ndi ifeyo Amalawi mmozi muzipita. Is this I want to bet you. Simunga makhale basi kumagonera nkhani anthu akufuna aziwe chilungamo chimene chinachitika. And why are you not firing even the army commander? Why are you not firing your ministers? Amene anayenera kuti apereke umboni weni wa zimene zinachitika. Apereka bwanji ndege yopanda black box. Ndipo mauthenga amene omalankhula aja kumana kuti ati atafika kunzuzu basi anapezeka kuti kunali chifungana bwere amakuza ni ndani. Ndiye Amalawi akufuna aziwe zimene zo ndiye tikupita pa nsewu popeza mwaonesa kunena kuti mufuna muzipanga mafilimu ndi apa mungotulusana ngakhale mundende anthu amene anapha anthu mukuwatulusa chilungamo chisaziwike. Ndiye tikufuna tikuuzeni kuti namiwa yotu wangoyitokosa sali yekha tilipo ambiri ndipo mmodzi mwa anthu ambiriyo ndi ineyo tikakumana ku nsewu konko koma tikufuna Amalawi aziwe chilungamo. Chilima asafe ngati galu. Chilima anali wofunikira kuziko. Chilima anali ndi ma friends, anali ndi mkazi, anali ndi abale yake. Chimodzimodzi so Shaniru
muluzi shaniru zimbiri anali ndi anache anali ndi azibale ache chimozimozi sonse amene anali oyendesa mu ndege ijayo amene anamwalira anali ndi azibale awo kuti tenga ife uchisiru musiretu mwapasidwa masiku koma mulibe nazo ntchito ndeti kupita pa nsewu anyake aziko lino ife Amalawi tikachite demand what is belong to us. Palibepo zopa soya isituopa. This is born Kalindo. The DC. Mwana opsha kwambiri. The most deadly and dangerous child from Nyasa village. T.A. Mabuka, box 76. Mulanje, Malawi, Southern Africa.